여보세요. Gayunon, good morning, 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 good morning. Come on, everybody, everybody, everybody. Come on, everybody. Welcome po sa programang Morning Hirit sa DCG Jonapolis, mga tugang sa Technical Department, sa Newsroom, News Director Mardel sa Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta in the morning. Good morning na Legazpi City, Probinsya Canalbay, mga Bicolano sa inman na parte kanito. Mag-text po sa sendo sa tuyang numero para po sa mga birthday greetings in the morning. Digdi po mga tugang sa GBGB. Kumusta lamang po sa tuyang hapo, Aldaw? Petsa 24 na adi, ha? Petsa 24 na, talagang dahil na talaga maiwasan yun. Tuloy-tuloy na ang Pasko, ha? Tuloy-tuloy na talaga ang Pasko. Tabi, mga tugang sa satuyang kapalibutan. Merry Christmas na po, ha? Merry na, Pasko na, magandang umaga Pilipinas. Good morning po Legazpi City. Oy, sa mga Bicolano dyan, mga nakatutok, mga tugang sa inman na partikan mundo. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning sa DCGB. Kumusta lamang po sa tuyang may mga birthday na yan? Happy day, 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 happy day. Alright, sige, sige po. Aramon tanawan mga buena manong istorya, mga tugang in the morning, digdi po sa DCGB. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Mga baretang may init, mga tugang, digdi po sa Morning Hirit habang kamudyan nakatutok ngunya na pagkaaga. Buena manong bareta, mga tugang in the morning. Aramon tadawan mga latest na mga pangyayari, ha? Hindi po sa tuyang palibot. Bossing, good morning databi sa gabos na mga heriters. Sabi ni Leonito Gaviria. Maray na aga, sabi ni Primong Cham. Ang pagsagin-sagin na mayaman, lalong pagtios an inaabutan. The best, amigo. Human talaga. May punto ka po dyan. Tamaong ka ng gaka. Ang apod ka, amigo, social na tika po. Ha? Social na tika po. Ha? Ang pagsagin-sagin na mayaman, lugod na may natios ka ta. Ano ba? Sigang pangutang. Sigang pangutang para sa na mga tugang magkaigwa kikwarta, di ba? Good morning, tabi sa mga taga-Daraga Albay. Oni po mga tugang ang mga buena manong bareta in the morning. Digdi po sa DCGB. Habang kamutabi dyan mga tugang namamahaw. Uy, nagtao kita bang ha? Nagtao tabi kita bang mga tugang ang DSWD sa mga pamilya na nasuluan sa barangay Allside. Sigon sa report kan DSWD, nakapagtao tabi sinanin relief assistance sa tulong pamilya na minakumpuesto tabi nin 13 na individual. Yung mananggat. 3 families, 13 individuals. Ano? Na naapektaran tabi kan kasulo, kanuminag kasuhapon, mga tugang September 23 sa Purok 1 kan Barangay Orosay. Sigon sa report kan DSWD, ang residential houses na kumpleto na nasulo, completely destroyed. Asin mga tugang sa tabang kan mga miyembros kan Bureau of Fire Protection. Susog sa investigasyon dahil po kinagadan o nalugadan, may kinaraman sa siring na bagay. O, inang good news, ha? Maski po may sulo, alagad ay kibuhay na danyaran, iyo tabi yan mga tugang an makarahayan, mga tugang sa siring na bagay. So mga pamilya, tinawanan po nin Taggiris Mill, mga tugang na financial report kan DSWD. Yan, ha? Buda tabi nakaprovide tabi nin mga baga sa sinibapa, kasarabay mga tugang ang hygiene kits, kitchen kits, family kits, sleeping kits, as in 10 meter na laminated sacks pahalay sa DSWD na minakantidad nin 19, sobra 19,000 ang kada saro. Yan, ha? Taggiris Milman, mga tugang ang pinagtao kan DSWD. Yan. Okay.
Mientras tanto, good news yan ha. Salamaton po, DSWD. May kinaraman mga tugang sa Tabang Nindo. Ha? Salamaton tabi sa Tabang, DSWD. Mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Mga baretang may init, mga tugang sa morning hirit. Ang Rural Health Unit sa Bicol target kan PhilHealth na maging akreditadong konsulta provider. Oy, magayon ini ha. So mga rural health units, mga tugang sa Bicol Region ha, siringaya sa Daraga Health Unit, ha? City Health Office, target na tabi na maging konsulta provider, mga tugang kan PhilHealth. Nagtipon-tipon na mga tugang ang lokal na gobyerno asin iba pang ahensya tangani na panginutan ang Philippine Health Insurance Corporation sa Bicol para mag-diskutir kan PhilHealth Consultation Sulit at Tama Konsulta Program sa Legazpi City, mga tugang kan kasuhapon. Sigon sa informasyon, katuyan kan sinabi ng pagtripo na mapahiwas ang bagong informasyon may kinaraman sa pinakamaray na programa kan PhilHealth. Oy, the best, ha? Sigun sa PhilHealth Bicol Public Affairs Unit, sabi ni Larry Ilagan, igwada tabi nin 146 na mga health facilities and accredited consulta provider sa Bicol. Kinabibilangan kan 29 sa Albay, 22 sa Cam Norte, 26 sa Cam Sur, 12 sa Catanduanes, 18 sa Masbate, mantang 29 man sa Sorsogon. Target na ma-accredit, mataunanin akreditasyon kan PhilHealth ang mga rural health units dahil ini daw ang mas pinakadakol na makikinabang sa mga healthcare system. Kinakaipuan digdi na masimbagan ang sa indang pasilidad, partikular na ang mga rural health units na may kinaraman sa mga konsulta provider. Nangapudan ang PhilHealth Bicol sa gabos na mga local government units na magpa-accredit na para sa konsulta package. Yan. O, di mas madali na ha. Mas madali na mga tugang na makakapasiring tabi kamo na mga ano yan, kamo tabi na mga ano yan. Kita gabos mga tugang diyan sa PhilHealth para po mga tugang makapagtao kita ki magakanigo na tabang sa tuyang mga kababayan. All right, sige. Yan po ang mga latest na mga pangyayari, ha? Mientras tanto, ang tigil pasada o transport strike na ginibo mga tugang Campiston asin Manibela, bigo daw, dahil po na paralisa ang public transport sa Albay. Yan. Daing partisipasyon na nakuha ang grupong pinagkaisa ng mga samahan ng tsuper at operator nationwide o Piston o Manibela para sa Bicol Intercity Transport Cooperative na sendang planong duwang aldaw na tigil pasada o transport strike pun kasuhapon hanggang ngunyaan na aldaw. Sigun tabi sa BitCoop, dahil sindan makikilabot sa nationwide transport strike dahil nanindugan sinda sa paghatod ng serbisyo sa mga commuters na minaasa sa mga biyahe oro aldaw. Sigon kay kan sa BitCoop, padagos nindang pigsundan ang regular na oras nin biyahe, rota, serbisyo, siringman, iba pang kinakay pa na serbisyo sa mga namanuan. Piglinaw ninda na dapat dahil ninikahalit ang mga commuter sa riyon dahil padagos daw ang biyaheng kan mga jeepney, bus, asin EUV, pukasuhapon, asin magin ngunyan aldaw. Kaya yung manang kayo na di. Gari wara man sa ng transport strike ano yun? Gari wara man sa natabi mga tugang kinangyaring transport strike sa satuya tabing palibot. Apektado lugod sa mga pag-iriskwela kan mga agent nagari man sa napuday ki transport strike. Alright. Yan tabi mga tugang at mga buena manong bareta in the morning digdi po sa DCGB. I know you want me. Basta Morning, Henry M. Buena manong bareta habang kamo dyan nakatutok sa morning hirit. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit.
Alarmario, mga tugang may dagdag na report. Morning, Henry M. Maraming talon mga istorya. Good morning, Paringal. Kamin. Ay, naputol si Paringal. All right, sige. Naputol. Okay, siling ay giliyon ay gari may brown out ngunyan madali lang. Ay. Notice of alat ngo na ha. May bareta suale ko. Notice of power rates singil sa kuryente sa bulan ng Setyembre, magkakaigwanin dit na paglangkaw o salbatana. Ano ba to? Okay na si Pringal. Abangan nindo ha. Mga tugang ang bareta nan singil da tabi sa kuryente sa Biko sa Albay, magkakaigwanin diit na paglangkaw. Sandali lang. Good morning, Pringal. Kamin. Kamin, Pringal. Hello. Yes, go ahead. Morning. Dapat talagang lumangkaw ang koleksyon kan gobyerno provinsyal sa quarry operation digdi sa Albay dahil haros tarabla na ang income ngunyan pansweldo sa mga Green Guardians Task Force. Sa supplemental budget na pinaaprobaran ni Board Member Ray Bragais sa Sangguniang Pandalawigan, 17 milyon ang inalokar na budget pansweldo sa mga Green Guardians magpoon sa Oktubre sagko Disyembre ngonya na taon. Sa mga pinapaluwas man na data kan Provincial Treasurer's Office, ang income kan probinsya sa kada bulan kan tax collection sa quarry nagsasakit ini na umabot sa 17 milyon kada bulan lugi ang sweldo sa mga Green Guardians na sobra 400. Yan ang rason kung nata sa pigbubuson man kan Sangguniang Pandalawigan ang amendment kan eksistidong ordinansa na pigabusol naman ni Board Member Dante Arandia asinta sa ngunya iyan approve na nasa level na kan ikotibo depende na sa gobernador kay Gobernador Attorney Rex Lagman ang implementasyon kani ang objeto na mapalangkaw lamang ang koleksyon sa quarry dahil haros nagpaparata sana, nagatarabla sana, pansweldo minsan kulang pa sa kada kulang kunyan kan mga Green Guardians na nagbabantay sa mga quarry area sa pamitisan kan mayon. Yan pa rin ang bungkaras ng informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Thank you, Paringal, sa report. Hoy, alas 5:31 na. Oras na para aramon ang mga headlines kan mga bareta in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Aramon tanawan mga headlines. Halip po dyan sa Newsbase. Good morning, Paringmar. Kumusta dyan? Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Congratulations sa Bicol University. Oh, Top-notch chair sa licensure exam for social works. the best study. Tapos, top-notch chairman sinda sa mga eskwelahan dahil 100% ang passing percentage. The best. Oho. Congratulations po. Tunay, mabuhay. And sa Lado Nacional, dahil na stranded na pasahero sa tao kan transport strike, sigun sa LTFRB, matanghirit kan pisto na si Manibela na ibasura ang PUV modernization non-negotiable, sigun sa transportation. Alice Guo, isasalak na sa ibang preso matapos magnegatibo sa tuberculosis. Aha. Dahil nagkunyan. Daing TV Dahil nag-abanti so kunyan. na may TV nga ako. Oo. Okay. Okay. Okay, ganun tanto sobra 600 sa mga public schools,
magkakareceive ng digital devices. Tinabangan na sa DepEd kan Philippine Air Force para darahon sa mga rayong mga lugar sa mga big-aralamag ng mga ekipahe duman sa Buliga. Nationwide earthquake drill gigibon sa September 2026. September 26 kunya na taon. Masalabang banggi lauman dahil sa equinox sigon sa Pag-asa. Aha. So halaban ang banggi ngunyan kung sa kay Saldaw. Mhm. Kaya ano yan, ano oras ngaya ano na Alas 5, madiklum mo na ano? Mariklum pa. Madiklum pa. Buda pagkahapon kan, mga alas 6, madiklum mo na talaga. Oho. Halaba so diklom kaysa liwanag. Roger. Ayan, oho. So, hey, pagbakal ng mga textbook, pipaydali na ni DepEd Secretary Angara. 142 na party list. Sinayumahan kan COMELEC, posible pang madagdagan, sabi kan chairman kan COMELEC. Mhm. PBBM, mainit na inako ang bagong ambassador kan Italia sa Pilipinas. Tras sa sin-approval rating ni Presidente Bongbong Marcos, naglangkaw, mantang medyo nagbaba man ang grado ni VP Sara Duterte. Aha. PNP kontra na sa Giraray Ibalos si Alex Go sa police custody. Pantang 7 kapa-akusado ni Alex Go, nagsuko na sa NBI. Mhm. Yan dito ang mga headlines nyo na pagkaaga. And siyempre, so, umento sa presyo ng petrolyo. Aha. Ayos na. Ayos na? 1 Gs sa mo, Aha. 20 centimos sa imo. Ayon. Aha. Ang kerosene daing pagkiro. Ayos. Alright? Mhm. At headlines po yan, natod kang PYS Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul in Barisa Calyo dyan sa Orosat, Legazpo City. Basta radyo ay PYS din yan, 24/7 konektado ko mo, maski daing load. From the station ni Posim Bardila, good morning. Thank you, Tabi Paningmar sa mga Newspaper headlines. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sige. Yan, ha, mga tugang ang latest Tabi. Sige, sandali lang ha, i-check muna natin ang latest na report sa kamugtakan kam panahon. Baka lamang masimbag kita ngunyan kam Pag-asa. Yan, ha. Nagring mga tugang ang Pag-asa. Ring my bell. Pag-asa. Yan. Okay. Alas 5:36 oras po sa Pilipinas. Hello. Good morning. Good morning, Boss Ariel. Yes po. Yes, sir. Si Henry po sa DCGB. On there ka na, Tabi, sa latest na forecast kam panahon. Go ahead. Muray na aga po. Para po sa satuyang weather forecast unya na Martes. Easterlies ang nakaka-apekto sa eastern sections kang Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ang kabikulan sa maghapon nila lauman man ng bahagya hanggang sa minsan na panganoro na kalangitan. Asin yung kamanan tsansa ng mga pulupulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Maluya sa kudsa moderatong doros na alis sa sirangan sa kudsa norteng sirangan anwa matian na may banayad sa kudsa moderatong pag-alon kan kadagatan. Kinatay agwat kan temperatura 24 hanggang 33 antas kan Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 nin aga, masulno pa dyan alas 5:40 nin hapon. Alinigi sa Diyos di Pag-asa, Ariel Samudjo. Sir Ariel, ano yun nabasa ko sa Pag-asa website nindo na halaba na Tabi subanggi kumpara sa Aldao? Ito, sa pigapo na Equinox. Ay, iyo po. Oo. Equinox, actually, maano po siya, los pantay yung yung aldaw Aha. sa sa yung daytime sa nighttime. Aha. Magluluway ng maglalawig ang nighttime sa sa daytime. Ayon. Gari naghalaba na sa diklom ade. Iyo po. Naghalaba na ang diklom kumpara sa liwanag. Iyo po. Yan, okay. Mga perang bulan Tabi ni mamatian ta. Garo hanggan halawig ini, di ba? Iyo po, ang peak po kayan mga sa December pa. Yung Ayon. solstice na inaabot. Yan, iyo, okay. Salamat, bossing. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat po. Alright, thank you so much. Mga tugang, yan, Tabi, solstice, equinox, yeah. Alright, mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita, Tabi, kay Jimmy Nasalita. Report, hali dyan sa luwas, 5:38 na po sa Morning Hirit.
Hello, Jim. Good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Salamat sa Diyos, matrangkilo, mandigdi sa kuyang area of responsibility. Wala sa tuyang baraytag pag good morning kay Sir Benji Nueda, Budget Officer digdi sa Kamalig, lokal na gobyerno ta BBP. Ipiginghing man sa tuya, kung pwede lamang banggitin mo. Sisay? So, Joy? JP Nueda. So, akin niya, iski chairman, Barangay City. Oh. Sa total nga, dahil pa man nag-file. Oh, anong plano ni JP Noida? Municipal Councilor da, Aki din ni Benji? Benji Nueda. Oh, iramati na. So, kuha lamang, Oh. magsunod lamang sa yapak niya ta, Oh. si Sir Benji Nueda baga. Haloy, nag-serving consul Kamalig. Marayan, kuhan ka ni performance kan mga panahon. Oho. Nagagurang na ngaya ako. Iyon na, buhayon lamang ngaya sa karir. So, JP Nueda, Yes. chairman, Barangay City. Yan. Para konsyal Oho. siya dakan Kamalig. Dahil Good. malingawan JP Nueda, JP Noida para konsyal. para konsyal kan Kamalig sa Oho. munisipyo. Iyo, ang singil kayo ni sa kuan ano, pagka-file na di. Pag nagpaulit pa siya pagka-file na, rimati na. Yun na. Sana an pangaji ko taon-taon makontakta so Iyo, so kakauro nung tanong na. dahil nasa ko pero yaw na sa number sa imo At big-text ko na, magsimbag. ay tapos kita ka Big-text mo ito. big-text ko man ka sa Banggio reply Balo ano na po ng taon-taon habang mga alas Apunan 7. ko taon baka busy o nun sayang Iyo, natural. Kliyente baga ito. si Martin na dapat taon mga Ayan. 7:30 abangan Bako between 8 and 9 kita? di kan depende sa imo kung nang oras Oh, between 8 and 9. Apunan ko siyang 8 o'clock. Mga maski mga before, mga 8, arukan. sige Iyo, apunan ko siya. parang text ko na si Uda, nagasimbag na po daw niya to. Baka yung nitong interview mo. Dahil man ito, baka man ito. Okay. Ito, Baka yung paghuna. Normal na barita ito. Wala Iyo pa rin ito baga. ning kuha. Iyo baga. Nasa, Sayang ka to. baka, sabi mo nasa Gapan, medyo harayo ito. Midora signal. Oh, di ba? Si Dyan, dyan. Colonel Ariel Kirobin. Dyan ha. Diyan. Amo. Okay, Mga sige. dagdag niya itong barita ta BBP follow up. Mantinido padigdi sa Police Headquarters sa Kamalig PNP. Si Mayor Awin Baldo Candaraga. Oho. Kung saan medyo haloy-haloy naman digdi ang paghalat ka ng alkalde kung ano na Oho. ang disposisyon kan huwes sa Manila bagay ni so nagpaluwas ki warrant to arrest Iyo. kontra sa saya. Oho. Matatandaan na may ilinuwas na mandamiento de aresto kontra sa alkalde bilang akusado sa pangyayari kay ito bagay dyan sa Daraga. Oho. Anipig nga ngalaskan si IDG na iyo ang nagserbi kan warrant to arrest sa kunata hanggang sa ngunyan dahil pa nagpapaluwas ni Norden kung Yan. ano ang mga disposisyon samantalang kumbaga pinakiwalat man sa inidigdi sa Iyo Kamalig baga. PNP Iyo baga. kung saan ang pagtubod magin kan mga polis ikukomit ini duman sa lugar kung saan duman siya mahampang kan kaso Oho. sa ngunyan padagos nagahalat ang mga otoridad kung saan kung matatandaan digdi bagay ni voluntad na nag-surrender sa Kamalig Yes. PNP Oho. na pig-ibahan panganay ni Mayor Kaloy Baldo sa iyang tugang Tama. matapos maaraman na igwa siya ni warrant of arrest and digdi ini binasahan kan mandamiento de arresto kan CIDG. Oh, nata man ang gariyan, Jim, ano? Inda nga ni, ulayo na baga. Tayang baga dapat kikumit ang duman sa nagpaluwas kay Juan. Takon sa inso nagpaluwas kay warrant of arrest, duman niya ni kukumit, duman siya mahampang kan kaso ng ikisnangat sa iya. Yes. O niya, Oho. bako man baga digdi so warrant of arrest sa tuya. Oho. Kuri,
hindi tamay siya kunanan mga disposition kan huway siya nagalat sa naan siya di magi ng PNP. Okay. So ngunyan na reparo niya to pon sa po na iguanin natural augmentation por sa karagdagan seguridad digdi sa kamalig ta BBP. Okay. Yan ang sa to yung mga follow-up report Jimmy Nasalita, TCGB News. Thank you, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Yan. Haha. Okay. Sige, iyan tabian mga latest na mga pangyari po dyan sa tuyang kapalibutan. Mientras tanto, 16 bago po magabot ang alas 6 ng morning. Nasa linya, mga tugang dagdag na report. Joshua Bino. Kami, Joshua. Pasmister pa siguro. Always. Good morning, BP. Good morning sa mga parantabay sa dagdag man niya tong bareta na patunayan na talagang kalidad man ang edukasyon digdi sa tuya sa Legazpi City, probinsya kan Albay. Partikular na sa Bicol University. Ini matapos nga ni naan halangkaw na rating na nakuha ka ni eskwelahan. Igwa pa ni na producer na top notcher. Sa minatapos pa sa ng July 2024 licensure examination for social workers. Nagresibi ni dakulang honra ang Bicol University sa paagi ni Sheena May M. Obispo. Anong pilido? Obispo. Angaran? Sheena May Obispo. Maray man talaga pag may mga may, adi. Yun man talaga. Adi. Ayun man talaga. Pag may mga may talaga, magayunon man ang resulta. Correct. Adi. Sheila May. Gari man sana ngaya, ano ini? Ngaya, ano nga ito? May balitian. Correct. Ayan, arog ka na rin. Po. Ngaya, Shara May Liron. Correct. Ngaya, Jasmine May. Correct. Baluloy. Angel May Stasa. Angel May Stasa. The best. Top notcher congratulations. Top notcher yan, BP Henry. Top 1 sa licensure examination for social workers. Opo. Na nakaguno nin 85% na rating. Nakod kay ni top 1 ang Bicol University Daraga. Sa mga top performing schools na naunambita ng examinasyon, nakakuha man din 100% passing rate. Mientras tanto ang Bicol University Tabaco Campus, iyo man ang nakakuha ni 98.53% passing rate. Top 3 man ini sa mga top performing schools. Pag-abot sa licensure examination for social workers. Kung kaya dakulang honra na resibikan biyo, dakula man ang pag-congratulate ka na nabita ng eskwelahan digdi sa Bicol University Daraga asin Tabaco, asin digdi man kay Sheena May Obispo, asin sa gabos na mga estudyanteng nag-take ka na nag-take kayong licensure examination for social workers. Hali sa record kan PRC. Hali sa 7,112 na mga nag-exam, 4,587 digdi ang nakapasar. Kasarabay na ining dakulang honor na ulit digstuya ni Madam Sheena May Obispo. Top 1 sa July 2024 licensure examination for social workers hali sa Bio Daraga. Iyan tayo, BP. Ang dagdag na istorya, congratulations sa mga kakatugangan tang registered social workers na. Okay, good. Si Boy Mata sa Mobile, Joshua Bino, DCGB. All right, sige. Bueno. 12, mga tugang bago magabot ang alas 6 ng morning. Tuloy-tuloy ang mga balita. Jomar Bien, may report. Kamin Jomar, kumusta dyan? Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay sa dagdag na bareta. Gadaan ang sarong paratyendanin sira sa Isla San Miguel, Cantabaco matapos na banggaon an nin motorsiklo, an motorsiklo man na pigmamaneho kay ni sa paggamit kan pagtyendakan sira.
Ini ang impormasyon na nakuha niya to sa Tabaco PNP sa paagi ni Police Executive Master Sergeant Raul Buella matapos na makamot digdi sa indang istasyon ang kumpletong detalye kan insidente na nangyari ka nakalis na aldaw duman sa Isla San Miguel na ikinagadan nin sarong persona dahilan sa vehicular accident na puro motorsiklo sanaan gamit. Sa report, nagluluwas na ang biktima na binawianin buhay, iyo si Ramil Bron, 55 years old, fish vendor, residente kan Barangay Sagurong kan Isla San Miguel kan Tabaco City. Nagluluwas na habang pinagmamaneho kay ni Bron, ang sa iyang motorsiklo na may pangargang mga sira na sa iyang ipinagtitenda, bigla na sanang sinabat siya sa iyang linya kan motorsiklo man na pinagmamaneho kan sarong nagangara na Juban Brutas, 19 anyos pa sanay ni, residente kan Barangay Angas kan San Miguel kan Tabaco City. Ang banggaan, dahilan kan naunang bita na banggaan, na makusugan impact, nagkaiguan ni na danyo sa payo ang biktima, samantalang itong driver man ka na motorsiklo na buminangga na si Brutas na barian man din braso. Ang duwa, actually nagkasabatan sinda dahilan ta ining biktima o suspitsado BP Henry na nakainom. As in, hali ini sa piyestahan sa Sitio Matoy, duman sa Barangay Bisita kan Isla San Miguel. Kaya garo dahil sa sobrang pakainom kay ni, dahil na control so motorsiklo, binangga itong kasabatan na motorsiklo na pinagmamaneho kan para nin sira. Digdiyan nangyari sa may parte kan Purok 7 Barangay Bisita kan San Miguel kan Tabaco City. Nagresponde man ang mga residentes as in grabe talaga, so nahiling nindang physical injury sa duwang ini, kaya dinara parehas digdi sa Siga Memorial District Hospital, alagad diniklarar na gada na pagabot sa hospital ining biktimang si Mr. Ramil Bron. Samantalang paragos pang pigbubulong man itong suspect na si Juban Brutas dahilan sa susugdigdig kay PMS Buella, gulpi man sutama kay ito sa iyang braso. Yang BP Henry, ang information dito sa Tabaco PNP sa nangyaring vehicular accident, parehong motorsiklo, duman sa Isla San Miguel, kan Tabaco City. Ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Sige. Uy, basahan ko do kamo ki rawit-dawit ngunya na aga. May pinadara sa kuya si Kwan, may pinadara sa kuya si Saingani ini, si sandali lang halat ngo nata. Si Pading Ray na Romero, may pinadara sa kuya na rawit-dawit. Ito, ha? Basahan ta kamo ki rawit-dawit ngunya na aga bago mag alas 6. Ang titulo, Nabuhay sa Pagtios pero Nakaraos. Yan. Para pagpapasabot. Yan. Sabi ni Pading Ray, ang rawit-dawit na ini, sarong tunay na giagi na gusto kong ihiras sa gabos na kaipuhan, tang akuon, ano manayaon na itinaw sa tuya kan mahal na Diyos. Makaukod kita na mag-ako kan katotohanan. Salamat po. Yan. Alright. Ito tabi ang rawit-dawit. Thank you, Pading Ray. Good morning, tabi Padi. I love you, Padi. Diyos maray na aldaw sa indo mga tugang. Salamat amang Diyos, ika sa imong namumutan.
Salamat sa mga grasyang sa samo dakulang tabang tawan samo nin buhay na panunin karahayan. Sa haloy na panahon gusto kong kumustahon mga manungod me, mga partidos na yaon. Sa Manggauwas, Albay, Baryong Matuninong, lugar ming namumutan, dakol akong paroromdumon. Dai ko ikinakasupog ang mga agi-agi, mga pagbabalo sa buhay bilang sarong pobre. Kan kami saradit pa, nabubuhay sa kamote, asin iba pang doma, kinakakan aldaw banggi. Panahon kanting-ating kadaklan tararukan, tikapuhon sa bagas, tingara ang sapnaan, nakatabang sa muya, sira na sa tabang, nabaggo mo madakop, sapa ngo na limasan. Asin sa mga gulayo na arog kan kangkong, iba pang masustansyang mga gugulayon, hali sa dinaplusan mi na mga paratanom na yaon sa palibot kan samuyang harong. Pag nasa baryo ka, nakakabentahi ka, ang simple mong kaipuhan, magian mong makukua. Sa mabuot na tagsadiri, magpaaram sana, magpasalamat siyempre, nganing makautrupa. Tulong gapong sapnaan, kahoy na minakutan, para sa kamangang takad, bagas na sinasabawan, kasabay ang kamuting pigsasaramaan, nin bilog na pamilya, igwang kaugmahan. Hiling mo ang langit sa ruluhong bubong, kun oras na nin pagturog sa bangging madiklom, pagkaaga ang problema, mati na ang gutom, lakad bulan sa naman ang kayang inumon. Nakikiani sa naman ang samuyang magurang, kung sain ang aranihan kami sa rabayan, sa diit na latang paroy na iyo ang kahirasan, ay pasalamatan na iyong nakayanan. De kami nawaranin pagsarig sa Diyos sa ibong kan sobrang inagihan na pagtios. Makaugmahon ngani, maski buhay kapos. Uyak kami ngunyan, salamat ta nakaraos. Salamat sa mahal na Diyos. Salamat po. Yes, the best padingre. Nakaka-relate ako padingre kan sa imong kan sa imong rawit-dawit. Ngayon na pagkaaga. Anapod kan sa muya na kamuting sinabawan yun, pinasbo. Ano nga po sa endo yun? Kami pinasbo, bibugtakan mi ang kilaya, kung bako laya mga tugang tanglad, masira mo ng hirigupan ka. Susinap ng kamuti, ang kamuti bagay, yan bagang kamuti na laman, ang gulayon, bibugtakan mi ang kaito ki gata, gigulay, desa ng bangot. The best. Alright. O sige. Ang hiling ko pa ding Ray, dakul tabi ang nakarelate, ha? Dakul tabi ang nakarelate sa imo tabi na kuan, ha? Dakul ang nakarelate tabi sa imong rawit-dawit ngunya na aga. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Happy birthday po sa mga birthday celebrants natin. Hilingon ta daw ang mga text in the morning. Didi po mga tugang sa DCGB. Good morning, Henry M. Pa-shoutout po sa kay Benji Dapugi. Ayan, pa-shout kay Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Rachel Capili Asejo, Cora Realubit, into my lalabs M. Sili, into Monte, God is good all the time. Good morning, amigo. Mga taga City Treasurer, mga taga City Budget Office, mga taga CSWDO, mga taga Engineering, kakulitang mga paraan tabay dyan, ha? Good morning, Tabi Henry. Daiman tabi makakatabang sa mga naguhulog sa PhilHealth ang magiging accredited na ang mga aritsyo. Tadaiman ki mga maray na doktor ang aritsyo. Ay, igwa po ki mga maray na doktor. Kadaklang po dyan. Ang kay puhan tabi ma-accredit kan PhilHealth, iyo ang mga private clinic na kung mapa-check up ang mga naguhulog
mapakinabangan lamang na makalibre sa check-up bako hospitalisasyon sana. Yan. I hope. Yeah. Pero tabi sa doktor na pigasabi mo, kadaglan tabi na mga maray na, mga dakulom po kitang mga maray na doktor sa mga RHO. Okay? That will help. Sige, mayroon pa ba? Mayroon pa ba tayo? Mayroon pa ba tayo? Sige, sandali lang. Alright, sige, dilon ta daw kung igwapang greetings ay naiko po, dakulon. Lydia Bisonia, happy birthday po sa aki ko na si Michelle Bisonia Andis. Yan. Good morning, Tabi Michelle Bisonia. Happy birthday, Michelle Bisonia Andis. Andis, A-N-D-I-S. Ang maigo pa lang kapilidong araw kayo niya. Good morning, Tabi Chanits kan sa Melbourne, Australia. Maray na aga, Homer Lola. Elisa Fajardo sa Daraga Albay, good morning. Ernesto Melgar, good morning sa Gabos na mga taga Bicol, lalo na sa mga taga Gimagaan, Tipon Donsol. Pamilya Melgar, salamat from Southville 3A, San Pedro, Laguna. Kuya, pakigreet po, happy birthday to Mary Jane Albesa. Happy birthday. Sabi po ni Aikot Sumay. Rose Betis, pabati po sa Heaven's Friend Agarwood Tea Plant Stop Bitano Ligaspi from Malate, Manila. Emily Baronia, good morning, Tabi. Salamaton. Mayra Olanyo Peña Redondo, good morning. Emily Bisonia, good morning, Tabi sa Gabos, lalo na dyan sa Piodoran Albay. Alright, sige. Ang mga bareta, mga tugang masunod na. Makalipas lang kan mga patalasta. We'll have many more days like this. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita.
Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, liglig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 6:04 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Acting Mayor Lau Beltran tututukan ang pag-review kan mga ordinansa asin resolusyon para masiguro ang epektibong implementasyon. 13.5 trillion pesos na pondo para sa cash reward sa Go Green, Go Green, Grow Green. Albay, programa kan gobyerno probinsyal, aprobado na kan sangguniang panlalawigan. Daing na stranded na pasahero sa taho kan transport strike sa LTFRB. Alice Go, isasalak na sa ibang preso matapos magnegatibo sa tuberculosis. Sa ibang nasyon, mga eskwelahan sa Lebanon, paramiantras na masarado dahil sa padagos na karilibukan. Business News, Philippine Ports Authority, tinawanin ultimatum ang mga consignee para lion ang mga nakatambay na shipment nin bagas sa North Harbor. Health News, mga pigpighalian nin stress, trabaho, asin kung ano pa, kung paano mapreventaran, ipinaluwas kan mga health experts sa WHO. Detalyes kan mga bareta niya tungon yan sa lado lokal. Tututukan ni Legazpi City Acting Mayor Lawrence Beltran ang pag-review sa mga eksistidong ordinansa asin resolusyon para masiguro ang epektibong na implementar ini kasabay kan pagsiguro nan mga panginot na pagangaipo kan Legazpeño masisimbagan, partikular na ang manungod sa serbisyo kan kuryente asin tubig. Sa pagipaghuron kan DCGB News kay Beltran, sinabi kay na panginot na trabaho kan konseho ang masiguro na aktibaran ang mga concern kan residentes kan 70 barangay sa syudad. Katakod kay dihinagan ni Beltran ang suporta asin kooperasyon kan mga kaibahan niya kasangkon ang panlusod kan Legazpi magin ang mga empleyado para mautob-an sa indang responsibilidad na makapagserbinin matanos. Ipinaliwanag man kan acting mayor o kan acting vice mayor na sa presente dahil pasinda makakapagsumiter din listahan kan posibleng pagtukaw bilang konsyal
sa nabakanting posisyon sa pagkasabing kaipuhan na mapagururon mo na kaini ang mga miyembros kan konseho bago magrekomendar nin mga pangara na pagpipilian ni DILG Secretary Benhur Abalos. As of now, duman po sa sakuyang partido na po na nagkakaisang. Under my partido po is siyempre yung sina Father Jim, former Councilor Diego Obido, and June Alegre. As of now, siyempre hindi kami basta-basta makaka-submitter kay recommendations. We have to talk about that with the rest of the 16 Sanggunian. Tingog ni Legazpi siya acting Vice Mayor Lau Beltran. Iba pa niya to mga tugang na mga Bareta Canalbay, aprobado na po o kaya mga Bareta Canal daw, aprobado na po kan Sangguniang Panlalawigan Canalbay ang 13.5 million pesos na budget na gagamiton kan gobyernong probinsyal Canalbay para sa pagtaunin cash reward sa mga barangay na mapartisipar asin manggagana sa Go Green, Grow Green Albay program asin ang halina't magtanim ng prutas at gulay o hapag. Sigon sa Committee on Appropriations Chairman, Board Member Ray Bragais, ang nasabing pundo hali sa supplemental budget kan probinsya na hinagad man kan Albay Provincial Agriculture Office para man sa implementasyon kan nasabing programa. Katuyuhan kan nasabing aktibidad na mainganyar. Ang mga opisyal kan barangay magin ang mga residentes kaini na magtanom nin mga gulay asin prutas na magakatabang sa ipigbubusol na food sufficiency kan probinsya. Dagdag, mga tugang na report, hali po dyan sa luwas. Kasabay ang Mega Force Patrol. Nasa linya po si Jimmy Nasalita, hali dyan sa Tercer Distrito, kan probinsya, kan Albay. Lakol na ang nahihiwagaan dahilan sa kanakaaging aldaw, may abiso pa sa nanin 6 a.m. to 6 p.m. na brownout digdi sa mga barangay sa Kamalig. Kung sa inday man in maginibo ang mga konsumidores kundi an akoon ang mga lakdang kan NGCP o kan Aliko sa pagtubod na magiging matanos ang serbisyo. Anipig nga alas na ngunyan, iguan na naman ngunya na pagkaaldaw abiso nin halawig na brownout September 24 po na alas 8 nin aga sundo alas 5 sa hapon 9 oras na brownout na naman. Ani pigahapot kan mga tao ano na arog kay ni kaharalaba kan brownout sa serbisyo kan Aligo kung sa hindi maintindihan kung anong klaseng troubleshoot ang pinagigiribo sa Albay Electric Cooperative sa ibong ka naging duang klase na lugod ang brownout. May haralaba unon, igwang haralipo to na brownout sa serbisyo kan Alico. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Padagos ang mga inisyatibo kan PNP Maritime Unit 5 para pangatamanan asin maprotehiran ang kapalibutan, partikular na ang kadagatan sa Kabikolan. Patunay kaini ang mga akomplesimiento na pigihiras ni PNP Maritime Unit 5 Regional Chief Police Colonel Rajo Opeliano pon kan Septyembre 1 sagkod 22, 2023. Sigon kay Opeliano, sa laog kan nasabing periodo, nasa 53 na mga operasyon ang naging matrayumpo dahilan para madakop ang mga personang nagbayular sa Republic Act 10654 o ang illegal, unreported, and unregulated fishing. Kasabay padigdi ang implementasyon kan mga eksistidong ordinansa sa kada munisipyo, Republic Act 9147 o ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act, Chainsaw Act of 2022 asin iba pa, mantang nasa 17 mga joint operation ang ikinasa katuwang ang manilain na mga ahensya di gobyerno sa Kabikolan. Nag-ikot po ako sa mga barangay, nag-post po tayo ng mga contact numbers natin para directly kita nila, magpag-ugnayan sa kanila. Recently, nagkaroon din po ng Fisher Folks Summit kung saan yung mga leaders po ng ating mga Fisher Folks binigyan natin ng mga numbers para if ever habang sila po ay nangingisda, nakakita sila ng mga illegal na kaganapan sa ating karagatan, immediately may papaabot sa amin. Food sufficiency, padagos ang kampanya ngunyan kan gobyerno probinsya. Detalye kang report kay Al Armad.
Dagos na piging ganyar kan gobyerno probinsyal ang mga barangay na pakita sa kampanya patika ni ang mga gulayan sa barangay unsay niguan ng mga pakontes asin ay tamang budget para pampremyo digdi 13.5 million ang kasaward na itatao sa mga barangay para sa kampanyang ining Go Green Grow Green Albay program. Parte ni kan food sufficiency program kan gobyerno probinsyal sa panginot ni Gobernador Atty. Rex Lagman para inganyaron ang mga barangay na makikooperar para sa pagpapakusog kan produksyon in pagkakan sa satuyang lugar. Alarmario, DCGB. Nasa 146 na health facilities sa Bicol Region akreditado kan PhilHealth Insurance Corporation sa Bicol bilang konsulta provider. Sigon ini kay PhilHealth Bicol Public Affairs Unit Head Larry Ilagan, kung sa inhali sa nasabing numero, 29 pasilidad ang nasa probinsya kan Albay, 22 sa Camarines Sur, o kaya 22 sa Camarines Norte, 26 sa Camarines Sur, 12 sa Catanduanes, 18 sa Masbate asin 29 sa Sorsogon. Sinabi ni Ilagan na oras na maging akreditado ang sarong health facility, dakol na mga miyembro kan korporasyon asin dependents kay ni ang makikinabang asin malalain na serbisyo kay bahan na ang health risk screening asin assessment, initial asin follow-up consultation, ang mga laboratory test, bulong asin iba pa. Katagod kay ni piging ganyan Manilagan ang lokal na gobyerno sa rehiyon na magpa-accredit bilang provider kan konsulta package. Pulis tabako na nakadestino sa Isla San Miguel deputized na kang LTO. Report hali kay Jomar Bien. Na o deputized na kang Land Transportation Office ang mga pulis na nadidestino ngunyan sa Isla San Miguel. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Police Executive Master Sergeant Raul Buella kan Investigation Division kan Tabaco PNP sayang sinabi na nagpaka-seminar pa sana ang halos 20 mga pulis tabako para sa deputization kan Land Transportation Office. Asin sa mga masunod na aldaw, ang mga ini matatawanak kang ticket o TOP na magagamit ninda sa indang pagsisita kan mga violators. Inunambitan ni Buella na ang 5 mga pulis na nakadestino sa Isla San Miguel iyuanan sa mga deputized asin na sa lalong madaling panahon pwede na ang mga ini mandarakop kan naririparo na padagos na pagdakol kan mga nagmamaneho nin mga motorsiklo sa naunang bitan na isla na mga daing lisensya asin pagdalagan man kan mga motorsiklo na dae rehistrado. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Dinampo sa Barangay Sabang, Legazpi City, day maagihanin Matanos. May nakaulang na truck na sinarabitan na nagkap ng telco wires. Report kay Joshua Bino. Kami, Joshua. Perwisyo ngunyan sa nagkape ng mga motorista asin may mga bihikulo. Ang sitwasyon kan tanampo digdi sa Barangay Sabang, Syudad kan Legazpi. Ini matapos na duwang poste nin mga telco an madali nang matumba. Matapos abitanin sarong dump truck an mga wire kay ni kasuod panghapon. Tagkod sa presenteng oras na ini na hiling mismo kan DCGB News. Anion pa ang truck sa tao kan tinampok. Day man makahali, day man makabantay tasusog sa mga nakaulit ang mga residentes. Kung magkabante na ang truck na ini, marampahog naman ang duwang poste na putol na. Saro posting kahoy, saro posting gibo sa konkreto o kaya semento. Kung kaya pon pakasod mga hapon, mga bandang alas 3, kan mangyari ang insidenteng ini sagkod ngunyan anion pa ang truck sa taho kan na tinampok. Sa presenteng oras, mga motor asin mga saralit sa ng klase ni Nuladan
nakakaagi digdi sa lugar alagad kay puan mag-take nin dagdag na pag-iingat dahilan ta ay posibilidad na rumampahog ang duwang posting ini. So mga wire nagpaka-ralaylay matapos nga ni nang masabitan kasuod ma. Kung kaya na nga po din man nagkapirang insidentes mga motorista na kung pwede ma-check na ini kan magkakanigong otoridad na pwedeng magiling kung paano ang magiging pasistema na mahali na ang duwang matumbang posting ini. Siring man ang truck na dahi panakabante pon kasod mga hapon sagkod ngunyan presenteng oras na ini pagkaaga. Dagdag na istorya with Boy Joshua Bino, DCTV. Mientras tanto, sobra sa 64,000 na butante ang nawara. Hinali na sa listahan kan mga butante kan Comelec Albay. Aramon tado ang report kay Karen Ala. Commission on Elections Albay o Comelec Albay na 68,191 ng mga botante sa probinsya kan Albay ang nawara na sa listahan o deactivated na. Susug ini sa ipighagad na datos kan DCGB News sa Comelec Albay kung sa indaylan kaya nawaraan mga ini sa listahan, iyo ang pag-deactivate sa inda sa duwang rason. Sa datos, sa naugan na unang bitan na 68,000 na deactivated voters, 64,884 ang na-deactivate kan Comelec sa kadailanan na daian mga ini nakapagboto nin 2 beses kan mga nangyaring eleksyon. Asin sinabi kan na unang bitan na opisina na ini ang pinakadakulang numero asin rason kung nata na-deactivar ang mga individual na ini. Mantang 3,431 man ang mga inali sa listahan dahilan kang pagkagadan, pag-transfer asin double registration entries. Mientras tanto, abiso kan Comelec Albay na ang mga na-deactivate lang dahilan tadai nakapagboto nin 2 beses kan mga nangyaring eleksyon, pwede pang magpa-reactivate ang mga ini sa paagi nin tag-apit sa indang munisipyo asin pag sa irarom sa mga biometrics asin parehong proseso gilayon kan pag-registrar. Dagdag na report, Karen Ana, DCGB News. Alas 6:20 oras mga tugang sa Pilipinas. Magbabalik po kami. Makalipas lang kan mga patalastas. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Iniimbita na ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024, You on Walk in the Light, na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa din paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang Salvador naman ang laoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Paano ka natulungan ng Malasakit Center? Ako po si Annabel Dumlao Alcalde. 10 years na po ako nagde-dialysis. Sobrang laking tulong po talaga yung Malasakit, lalo na sa mga gamot namin. Sobrang nakaka-proud na nagkaroon tayo ng kagaya ni Senator Bongo. Napakalaking tulong po talaga. Bilang pasyente, sinasabi ko talaga na Senator Bongo talaga the best. Mahal na mahal ko po kayo lahat. Salamat po sa inyo. Si Mr. Malasaki Bisyo, ang magserbisyo, Senator Bongo. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! GB News Express. GB News Express. Dagos kita mga tugang sa mga bareta sa lado national. Daing stranded na pasahero apisar kan transport strike na piglansar kan piston asin manibela. Sigon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairperson Chofilo Guadis III. Sarong press briefing kan Palasyo, sinabi ni Guadis na nagkapira sa mga jeepney driver asin operator ang nakikisumaro sa nationwide transport protest. Sigon sa mga report, may nagkapirang pasahero na stranded kasud bang aga kasunod kang nationwide transport strike. Sa sunod-sunod na Facebook post, ipighiras kan Manibela ang mga retrato kan mga stranded na pasahero sa Novaliches, Las Piñas, Caloocan, Pasig asin Cavite. Sinabi ni Guadis na ang mga litrato nagpapahiling sana kang regular na sitwasyon kan trapiko kasudma. Sigon kay Piston President Modi Floranda, bandang alas 6:21 nin aga kan magpuon na magtiripon ang mga nagprotesta sa iba-ibang lugar sa National Capital Region asin mga kataraning na probinsya. Magiginomduma na kamabutan kan transport strike na ipangapudan ang pag-renew nin prangkesa asin pagparehistro para sa gabos na PUV operators. Kay bahan ang mga pagpili na dai
na consolidate. Siring man anaan mga tugutan na maglaog sa franchise consolidation na mag-withdraw. Kinontra asin non-negotiable ang pangapunan kang grupong Piston asin Manibela na ibasura ang PUV Modernization Program. Ini ang paninindugan ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista sa press briefing sa Malacanang. May kinaraman sa piglansar na tigil pasada kasuhapon kan transport group na kontra sa PUV Modernization. Sinabi ni Bautista na daininda pwedeng isakripisyo ang mayoriya kan transport groups na nakasabot asin nakasimbag sa Public Transport Modernization Program. Asin daininda na pabayaan ang Piston asin Manibela na madiskarel ang programa. Siniguro kan opisyal na pigigibon nindan paagi para sunodon ang direktiba kang liderato kan Senado para masigurong daing mawawalat sa implementasyon kan PUV Modernization Program. Siniguro Manila Transportation Franchising Regulatory Board Chairperson Attorney Chofilo Guadis Disek III na daing na-monitor na stranded na mga pasahero sa tigil pasada kanasabing transport groups kasuhapon na Lunes. Nagnegatibo sa helang na tuberculosis si Alice Go base sa resulta kan Gene Expert Lab Test kasudma September 23 sa Pasig City Jail. Ginibo ang examination matapos magluwas sa laboratory test kan Philippine National Police o PNP na posibleng may infection sa walang baga si Go. Sa confirmatory test, negatibo sa helang si Go kaya isisalak siya sa selda number 3 na may 43 na iba pang preso. Mientras na ipinaluwas na ang mugshot ni Go, siya nakasulog nin color yellow na PDL uniform asin nakabugtak sa mugshot ang kasong kinakatubang na qualified human trafficking sa Pasig Regional Trial Court. Ginatos na digital devices ang nakatalaan na ihatod sa sobra sa 600 na pampublikong eskwelahan sa iraram kan computerization program kan Department of Education. Sa tabang kan Armed Forces of the Philippines o AFP, ipinahayag kan DepEd na ginatos na mga estudyante asin para tukdo sa 641 pampublikong eskwelahan sa rehiyon kan Central Visayas, Caraga, Northern Samar asin Northern Mindanao ang makikinabang sa digital equipment sa iraram kang DepEd Computerization Program o DCP. Sinabi ni DepEd Secretary Sani Angara na nagpasalamat sinda sa liderato kan Armed Forces of the Philippines sa endang makusog na suporta sa pagtabang na ma-deliver ang mga essential na digital tools sa mga eskwelahan sa bilog na nasyon. Oras Pilipinas, alas 6:31, nin pagkaaga. Iba pang mga bareta, makalipas lang po kay ni GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya na, siya si Kong Jill Bongalon. GB News
Express. News Express. GB News Express. Igwana sa nang sagkod Setyembre 30 ang mga consignee para halion ng North Harbor o sa North Harbor, Manila ang mga nakatambay nindang shipment na bagas. Inang ultimatum na itinaon ni Philippine Ports Authority o PPA General Manager J. Santiago sa press briefing sa Malacanang may kinaraman sa 888 na container vans nin bagas na overstaying na sa pantalan o kaya 888 na container van nin bagas na overstaying na sa pantalan. Sigon kay Santiago, kung dai pa man giraray kinuan mga ini sa laong nin 30 días, matapos ang clearance, idideklarar ng abandonado ini kan Bureau of Customs. Sinabi ni Santiago na sa irarom kan Customs Modernization Tariff Act, maski anong kargamento, nagsubra sa 30 días pagkatapos kan clearance sa Bureau of Customs, asin mawalat pa sa pantalan o terminal, pwede na siyang ideklarar na abandon asin dapat nang i-dispose. Ganawan nindo ni Santiago na wala sindang poder na magsangat nin kaso sa pagiging overstaying kan mga kargamento sa pantalan asin ang pigigibo na sana ninda iyo an endorso sa Bureau of Customs ayo ang madesisyon kung ano ang gigibuhon sa mga kargamento kapag napatunayan na may nahiling na hoarding ang Department of Agriculture ang magibon in aksyon. May kinaraman digdi ang mga overstaying na shipment in baga sa pantalan. Iyon uminabot sa 275 na aldaw. Asin iba, 161 días. Asin ang iba, mas hababang numero nin aldaw. Mientras tanto, ipinag-orden po kan Ministry of Education as in Higher Education kang Lebanon ang pamientras na isarado ang mga eskwelahan sa lugar na apektado kang karilibukan. Pinagirumduman ninda ang mga estudyante sa nagkaperang educational districts kan pagsarado. Inot na nagsarado ang Lebanese University kaibahan ang sanga kainis sa Sidon, Nabatie as in Tyre City. Ang nasabing pagsarado resulta kan padago sa pag-atake kang Israel kung sa nagkaperang mga Hezbollah leader as in fighters na ang sa indang nagadan. Health news, mga tugang, mga pighalian in stress sa trabaho. Asin kung paano ini mapreventaran, sigon po sa mga health experts kan WHO. Report kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Dapat na preventaran ang mga sources ng stress na nagtataon ng peligro sa mental health sa trabaho, sigon sa mga health experts sa kinaban. Kasagod kaya ni pinaluwas ka mga eksperto sa World Health Organization o WHO, ang mga peligro sa mental health sa trabaho. Ini kinabibilangan ka mga minasunod, underuse of skills, sobrang trabaho, bakuligtas na working conditions, limitadong suporta ka mga katrabaho, diskriminasyon as in exclusion, under job role, job insecurity, hababang sweldo, harassment as in bullying. Health News from Newsbase, Mardila, daing iba. Pag-asa DOST kasabay si Ariel Samodyo sa kamugtakan kampanahon. Muray na aga po para po sa satuyang weather forecast na Martes. Easterlies ang nakaka-apekto sa eastern sections kang Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ang kabikulan sa maghapon nila lauban man ng bahagya hanggang sa minsan na panganoro na kalangitan. At inyong kamanansyan sa aning mga pulupulong pag-uran o pagkikilat at pagkaguldol. Maluya sa kudsa moderatong doros na alis sa sirangan sa kudsa norteng sirangan anwa matian na may banayad sa kudsa moderatong pag-alon kan kadagatan. Kinatay agwat kan temperatura, buong 24 hanggang 33 antas kan Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 34 nin aga, masulno pa dyan alas 40 nin hapon. Aladigi sa Diyos di Pag-asa, Ariel Samodyo. Mga tugang iyong pangkabilugan kan mga darakulang bareta. Hali po sa Newsbase kan DCGB, sinurat ni News Director Mar de la Cruz, Angel Mostasa, Jenny Balyaran. Siriman ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwan. Sendong na dangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express.
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pagbati hali sa presidente kan University of Nueva Cáceres, Dr. Faye Lea Patria and Laura. Sa gabos ng mga Bicolanos, asin devotos, kan sa tuyang mahal na ina, gusto kong ipaabot ang pakikisumaro hali sa University of Nueva Cáceres. Maugmang fiesta ni Nuestra Señora de Peña Francia. May her intercession always be our guide and protection. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Baretang kulalapnit! Right, sige. Uy, 20 minutos na sana. Alas 6 na po nin aga. Pero madali lang dyan, tainutong ko inita. Diyan ka, nalingawan ta ini na abunaran ta. Baka malingawan ta ding mga abunaran ta. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, nadarakan sobrang paginom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing mog mga tay kay pan po nasabayan mga tugang ning protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ning proteksyon. Soraldo na paginom kang Liver Aid pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag ka ini. May bisyo man o wara, mahilig uminom o dahi, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini sa morning hearing. Ano daw ang darang istorya nguna ni Joshua? Madali lang ta ilingon ko si ripong kuda muna kung ano ang pwedeng kapakipakinabang. Saro tabing dating opisyal sa barangay, kaaga-aga nag-iiwal asin ang sayang apart agom. Isalbatan na maisog na iriwal ini. Nakula. Joshua, good morning. Ano nangyari? Good morning, BP. Yes. Good morning sa mga parantabay. Yes. Sisay daw ini. Dating opisyal sa barangay. Oo. Kaaga-aga amay. Ano da? Nag-iiwal da buda si agawom. Nata. Tinuruta mo yo da si pade ka nagawom. Nata man. Asin binarabad kan tupperware. Oo. Nata. Amay kayaan pagkaga. Daing ibang aram haproson so ataman na mga manok. Oo. Istorya. Si pade pigusugo palang ka nagawom. Na magbangal kipansawag sa piglaloto. Oo. Nya si pade sige man sa nada sa patuwing-tuwing. Ta nagapatoka kan mga ataman. Oo.
Mangumon-ngumon. Ang parakuan man talaga. Mas gari mas gusto pa rin ng haproson ang manok kumpara sa kunsisay. Maray pa ngayon manok, minatamburok. Ano nang inagom? Gari na nga natangay na nga tagunoso ng bado mo. Salbata na kaagom. Bako man ngayon ang gunos, kulit ko nga yan. Banggi na daa, mga alas isang banggi. Horhapro so agom, so lalaki. Agom, ano nga, atang madiklom. Atang ta ang bado mo nga gunuson, para ka nga makaturo, gunuson ang bado mo. Yung pati nga sa may tulak mo. Salbata na ka nga agom. Bako man nga ang bado. Kulit ko nga yan. Kulit. Pag-una ko nga agong di mo pagplanchahon nga, takulit ko yan. O ano nangyari? Mangumon-ngumon. Si Padidabi pinaghapros. As in, pigpapakupsitan. Pigpapakupsitan. Di man ang pigpakupsitan. Ang mga para atawan ba si manok, may ugom na tubig. Buga nga pod kaan, bako kupsit, latoson ta ka dyan. Sa muya kay ba man? Di bugahan. Bugahan. Saan palang kupsit? Kana ugom na tubig. Ang kupsit, o libaw ang ayasohos. Pagulon mo sa puro, tapos pabuhin mo kibigli, yan ang kupsit. Sa muya, iyan. So, lilimog mo, mililawag mo sa ngimot mo baga. Tapos, kikuan mo sa manok, ano po kang buga? Bubugahan mo sa manok. Pag titamaan ka ng pandokang manok, minakuyong-kuyong ang manok. Sabi kan manok, salbata na ngayang raot. Saan palang kupsit ang kapon kaan? Talaga? Saan palang kupsit dyan ha? Okay. Ipa, kwalanda sa na ugom na tubig. Tiring duman sa atama na manok. Sa day maaraman na rason. Napano garo ngayon si Agom. So, kakaagan, bipikan, babalunan pasiring sa trabaho, tupperware. Tuminama na sa nang bigla sa likod ni Pade. Nyata, titutumang mangkuta na dining si Pade. Kundi wala man kimaginibo. Ang unyan palan, RPT. Registered Professional Tambay. Ang ginibo, binurota sa rasarada sa mga ataman. Dilit sa loob sa arong, tanasop gan. Eric Manier si Pade. Dating respetado, opisyal. Ngunyan, target na sa nakan sa iyang may bahay. Pangyari sa maaba ka. Paano na yan? Di aray. Di. Kalingan. Paano ka? Nainot pa talagang happy-hapon sa manukom. Maski, sisiman talaga, madadagit kaan. Correct. Paano mo di para bulang ini? Paano mo daw maraman kung may buwas sa bulangan? Ano? Pag may nagdaradaag, kipato. Ano mo da maraman? Pag may sindikato sa Pero bulangan. igwa pa da dyan, kimas bua. Ano? Suluminaban sa pato. Igwa pa da kimas bua dyan. So nagposta sa pato. Aram mo kung igwa pa dyan kimas bua. Aram mo kung ano. So nagapot, sising yang gana. Awinda. Kung gumana sa pato, may sindikato. Garo-aro gayan. Garo-aro gayan. Sige ang gana, boss. Sa laban kang pato boda manok. Okay. Ha? Puswa. Siguro ha. Siguro. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Siguro boy. The best boy. Bato-bato sa langit ang tamaan, wag magagalit. Ang balitang ito ay masama, huwag tularan. Alright, mga tugang, dawagan nindo ini. Nga hindi kita magkakirikigan tabi, ha? Storyang may init,
pamahawan sa Morning Hirit. Storyang may init, pamahawan sa Morning Hirit. Ma-increase databi mga tugang ang singil sa kuryente sa mga electric bills ngunyan na Septyembre. Oh. Pero John, sabi kan Aleko, diit man sana. Sabi kan Aleko, diit man sana. O halat ko na palan, ano na suloy niya dyan kang Aleko, kaposting tuminagili dyan sa may report na Diyos ka sa bago, day panahali ng ganito. O sabi kan Aleko, mga morning heriters, sabi kan Aleko, mga tugang sa gabos da tabi ng mga miyembro konsumidores magakaigwa da tabi nindiit na paglangkaw sa singil kan kuryente para sa bulan ng Septyembre. Gusto sabihin, so bill June na mariresibita posibleng next na bill, yaon po duman so increase mga tugang sa kuryente. Bata baya, pipahanap ka mo diyang kibaro-baratong bakalan ki kuryente. Garin na ko nangyari. Di pa magod kinagkakakua. Ito. Sa kabilugan na singil, kay puhan da tabi ang value-added tax. Naglangkaw nin 1.0040 sa mga residential as in low voltage na konsumidores, mantang naglangkaw manin 0.7050 ang singil para sa mga high voltage na konsumidores kung ikaw kumpara sa nakalis na bulan. At ayun nga naway ang pigangalas ko yun, paano malugi ang Aleko? Gabos na sa indang singil, pigpapason sa consumer. Di ba? Hindi kung paano malulugi yan na gabos na sisingil ninda, gabos mga tugang nagastusan ninda, kadaklan ha, bako gabos, kadaklan, ilinga ining VAT, ang VAT pipason sa consumer. Ang mga minasunod na power rates kada kilowatt hour na ipapautob sa bulan ng Septyembre. September September ngunan John. No rin ma-reflect ini. Sabiyon, sa bill gayod na baka ngunya na bill o baka next month na bill. Pati konsumo malangkaw ang pagpurupalso kang kuryente nugad wara sa schedule. Good morning. Okay. Ote. Sa mga residential sa mainland, ang electric bill ta per kilowatt hour magiging 12 pesos .0053. Yan. Ang per kilowatt hour ta 12 pesos tabi 53 centimos. 12.0053. Residential sa tuya ng mga residential. Sa mga low voltage tabi, magiging siyang 11.0249. High voltage, 9.4856. Dahil ko aram kung anong pagkakaiba kan low voltage, high voltage. Ang nasabutan ko lang, so residential. Sa mainland, hindi po sa sentro. Sa isla, unit tabi ang singil. Sa isla sa residential, 11.0710. Sa isla, hababa sa isla di. Rapu-Rapu, San Miguel, masababa. Sa impan mga isla, Kagraray, di ba? Ang low voltage tabi, 10.5024. Yan. Nagkaigwada din paglangkaw sa presyo kanang kuryente dahil sa paglangkaw man kang pamresyohan kang wholesale electricity spot market. Hanggang palan ko niyan sa wisim pa kita nagbabakal. Asin ang pagbalik kang reserve market na idinagdag sa ancillary service charges. Hanggang palan ko niyan. Yung pagkita, hindi pa lamang ito nakakahali dyan. Hindi ko ganoon diferensya. Anong pigigibukan mga board of director daw? Sani? Di ba? Ara mo, dahil man ko taki maraot na mag-increase ka mo maski pera yan. Ang importante ko ta, mga tugang, ang importante ko ta, tultulon ang serbisyo. Pagod yun,
igwa kipigapod na customer satisfaction. Gari man sa namang nagbagal kaki mahalo na sapatos, mahalo na pantalon, mahalo na bado. Mas kano kamahal kan, haloy ang serbisyo sa imo, dahil kang problema ta, satisfied ka sa serbisyo. Ngunyan, pigigibuhan na daang paagi, tamay nag-atindir mga tugang duman sa kuwan, igwa kinag-atindir duman sa ACCI meeting, tabi, na taga-aleko, nalingawang ko lang so pangaran, nagigibo na sindangon yan kipaagi, mga tugang na mapakarahay kimaray, mga tugang ang serbisyo tabi sa Albay Electric Cooperative. In fact, may plano palansin na magkaigwada tabi ki saro na substation per municipality. Magayon man na plano, 'di ba? Magayon man na plano, iyan mga tugang na pwede nagibuhon. Anyway, antabayan na lang po nindo yan, mga tugang sa mga maabot na aldaw, kung ano tabi ang mga planong yan. Alright? Sige. Good morning. Warang karapatan ang presyo na mag-increase ang presyo kang aleko hanggang dainin din ayos ng serbisyo. Dahil man napapakinabangan kang konsumidores. Alam kung ano ang mga term na ginaramit ka ini. Anyway, yung tabi bagayan. Ang mas maray na dapat igwaki satisfaction ang mga konsumidores. Okay? 5 minutes. Yan ba nga nindo yan? Kaya ma-increase da kidiit. Ma-increase da mga tugang kidiit, mga tugang an Albay Electric Cooperative para sa bulan na Setyembre sa saindang electric bills. All right. Sabi ni Kuya Nes, ano daw kung pwede magkandak ang ISP kan Albay in aid of legislation kung nalulugi ang aleko? Ibaga Kuya Nes, ko garing gero day manindarang paano yun haputon. Ani batang mga miyembros kan sanggo ni ang panlalawigan dya. Dapat siguro kayo ni ipapod sa kakwan, sa Senado o sa Kongreso. Bako yun John? Tangani na tumuga duman, pagday nagtuga, contempt. Pagday ka nagtuga, iko-contempt ka kan mga congressmen. Okay, sandali lang ta. Si Teacher Ophel may pigsen sa kuya. Nidangogan nindo. So gusto tabi maging scholar sa bigatabangan ko init nga ni makashare kita sa mga interesado. Ang Sunshine International School Foundation Incorporated tabi Skills Training and Development Center. Iga po kinakaipuhan ngunyan na mga trainee, mga scholars. Electrical installation and maintenance in situ. Maeskwela tabi pon October 7 hanggang November 7, 2024. May orientation tabi sa October 4. Igwa tabi ki available na 20 slots. Yon. Diba ko in situ ka yon? In situ ka, in siwan ka. In situ ka di. Inang tinapusan mo di. Electrical installation and maintenance in situ. Gusto ko mag-aadal ka ini John. Actually, gusto ko nga mag-aadal kung paano pag-broadcast na sa online lang. Sulo na sana. Magkukuber ka sulo. Para ka ng trabaho. Electrical installation and maintenance in situ. TWSP. Ay iba pala itong step o ni TWSP in situ. October 7 to November 7, October 4 man, ang klase po, training, October 7 up to November 7. An orientation po October 4, kay po ang tabi ki 25 slots. Yan, ha? 25 slots. So, saro tabi na electrical installation and maintenance in situ step. Kay po ang tabi ki 20 slots. So, ikadua, electrical installation and maintenance in situ, TWSP, 25 slots. Yan. Bread and pastry production in situ. Baka mag-ibok yung mga cake, tinapay.
October 21 to November 13. An orientation po, October 18 to 2024. Kay po ang tabi kay 50 slots. Ang sponsor da kay ni na 50 slots na ini sa Bread and Pastry Production NC2, iyo po si Congressman Joey Salceda. Yan. Dressmaking NC2. Ang training duration, October 28 hanggang December 11. An orientation tabi sa October 25. 25 pong slots ang available. Yan. Okay? O kung kamo tabi interesado, libre ini. Tod-tod ta. Kung may mga hapot kamo, tod-tod ta. Punang ko si Teacher Ophel. Kung kamo tabi interesado, maduman po kamo sa Sunshine International School. Magdaratabi kamo kan mga requirement. Ang aram ko dyan, ang requirements digdi number 1, dapat graduado kang high school or graduado kang senior high school o kaya college level ka. Yan. Pag college level ka, pwede ka dyan. Tabi. O buda, dapat po day kang trabaho. Dapat ang laog ka ini, duro-diretso. Dapat po sa mga daining trabaho sa buhay. Tambay. Yan, baka interesado po kamo na magkaigwaki, hanap buhay. Iyo tabi yan ang pangapudan ni Teacher Ophel. Iyo po, magduman ka mo. Buda ini po, aram ko ini yun, scholarship ini, libre ini, libre ini. Tapos, may pamasahe pa kaining nakaalokar. Iga patabi ni ki transportation allowance na gari 160 o 170 per day. Di ko lang sure. Basta iga po yan ki transportation allowance. Okay? Punta po kayo sa Sunshine. Maghapot po duman. Sa Domingo, good morning. Igwa ki Soro Sabado, Buda, Domingo sana dyan sa NC2. So may trabaho kaya bako man dapat po day kang trabaho tama eskwela ka po kisunod day pong Saturday and Sunday dapat po full time katabi na maeskwela. Hello, good morning po, Idol. Good morning, sir. Ano naman ang naaliko? Mapataas siya naman. May nga nagtultulo ang servisyo nila. Bossing, relax na. Uminom ka po ng tubig. Bata aga. Anong klase man? Ay. Uminom ka po ng tubig. Nakuan sa daki. Malipot. Ayo. Relax lang. Ay. Okay. Mga kunyagan, plantagan, aliko. Opo. Magdiklog. Yeah. Punta din kamugtagan na mapalangka, brown out. Brown out. Iyo nga ni. Dapat kaya pag importante kaya so maray ko ta ang serbisyo maski ano kahalangkaw ka magmaray ang serbisyo daing problema, di ba? Opo. Hindi ka dyan sa Camarines Sur, ang kasuri ko, ang miral ko. Oo. Salitaan ng ngaran na nali ko. Iyo po. Okay. Sige po. Salamat. Salamat po. Adalan mo na mag-broadcast na daing radyo. Ay, iyan talagang adalan ko. Nyata sa naga, hababao ng per kilowatt ninda. Nasa 8 lang ata sa tuya. Sobra-sobra man kung mataas ko ta sa month na October. Bako September, tapatapos ng bulan. Pero ang taas ninda sa September kung nata. Yan na nga po. Tukaron mo tabi so tungkol sa tupad, guideline kung puro sa awan o kaya sige sa nang rilinig, daibang programa. In-interview ko na kanay Sudole. Kundi may nakabitin kita kaning istorya. Dahil ko aram ko nga duman ni Karen Sudole. Na so mga tupad sa Piodora na naibaha, bako gabo, sabo magbungkal kikali. Tantrabaw da kan tupad, magsigid sana. Buda mag-ilamon. Di da kasabay ang pagbungkal nin kali. Sa kabaga. Ipod baga ni Jim hanggang sarong simana.
Salamat po kansadong pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. God is good all the time. Tapos na ang programa. Lakaw. Pasiring sa lamesa. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Live Raid. Ang Live Raid ay may silimarin